nej sawv daws lub zog. Nej nco ntsoov hais tias yog nej rau hauv dej xwb ces tsis dim li na, tsis yog lam hais li lauj. Ces nej rau dej xwb ces nej tsis dim li na, tus twg txawm xib hwb los yeej tsis dim li na. Rau qhov txoj lus yeej hais meej meej lawm os. Yeej hais meej meej nyob rau hauv Mathais tshooj 3 nqe 11 na, rau nqe 12 nws hais li no na. Yauhas ua tim khawv tias, kuv yog tus Yauhas muab nej kev cai rau hauv dej, tab sis mas tus lawv kuv qab los muab nej rau rau ntawm tus Ntsuj Plig Dawb Huv thiab hluav taws no na. Nws muaj chim loj dua kuv, kuv twb tsis tsim nyog nqa nws txhawv khaub khiab. Tus ntawd nws tuav rawv nws rab ntxuam, nws ntxuaj nws pawg nplej kom cov nplua ya sau ntawm ib pawg cov tseem nplej nws muab sua pov nws lub txhab, cov yog nplua nws muab sua pov lub cub tawg tsis paub tuag na, kev txiav txim na. Tab sis qhov uas kuv tham ntawm no ces nyob Vajtswv txoj lus na. Mas nej cov uas yog rau dej xwb tsis rau ntsuj plig tsis rau hluav taws ces tsis txhob npaj mus ntuj ceeb tsheej li na, kav tsij npaj seb tub tuag mus tub tuag teb seb zoo li cas, qhov no yog qhov tsis tshua txhawb zog pes tsawg os. Rau qhov kuv hais qhia meej rau nej kom nej paub, yog kuv tsis hais lwm hnub ces kuv muaj txim thiab na. Kuv qhia rau nej hais tias yuav tsum rau nws ntsuj plig thiab hluav taws xwb xwb li thiaj dim na mog. Leej twg yuav thuam li cas los thuam, tab sis kuv yeej tseem nyob qhov no tas li na. Es kuv qhia rau nej tias peb ua neej nyob rau tiam no yog tiam peb yuav tau ntseeg tiag tiag na, tsis yog tias peb lam ntseeg kom peb raws phooj raws ywg raws kwv raws tij raws neej raws tsav, muaj ib sob qig los kom muaj kev sib pab, muaj noj muaj haus kom muaj kev sib pab, muaj tshoob muaj kos kom muaj kev sib pab, nws tsis yog li ntawd na. Peb ntseeg tiam no peb ntseeg kom peb tau txoj sia ntev ib txhis nrog peb tus Tswv Yexus nyob saum ntuj ceeb tsheej ntag hos, mas peb thiaj ntseeg na. Ces yog li no mas tuaj no kuv thiaj qhia tau, kuv ua xwb tau 17 xyoo, kuv qhia tau 17 xyoo no na, yeej qhia qhov no nkaus nkaus xwb. Es kom peb cov Hmoob thim rov qab los xav na. Nej yuav tos thaum nrov nroo diaj yus mam los ntseeg ces thaum ntawd tsis tau lawm na, tsis muaj sij hawm, sij hawm tsis muaj rau yus lawm. Kuv qhia rau nej tias nej de ib daim nplooj rau tus dej, pov rau dej, dej tsis muaj tshoob rov qab rau yus na, daim nplooj no ces yeej nrog dej mus tsis muaj hnub rov qab los li na, koj tsis pom li na. Es yog li ntawd peb txoj kev ntseeg los ib yam ntawd, thaum koj tseem pom kev txhais tau tias thaum koj yus tsis tau tuag na, kav tsij ntseeg na, kav tsij ua na, txhob tos thaum yus tsis pom kev, thaum yus tuag lawm na, es koj mam yuav tuag nyob ICU lawm es tias xib hwb, muab ua kev cai raus dej nws thiaj li dim. Twb tsis paub lus ces koj muab tes rau nws tuav mas, muab tes tuav, koj puas hnov koj kam kev cai raus dej nyem kiag os, koj tsis kam ces kav liam no ces tej zaum nws mob ces nws chua leeg ces nws lam tib leeg nyem nws xwb nws xav tes na. Ces nws xwb tias o, nws tias nws ua kev cai raus dej no no ces cia li muab ua no na yog. Peb muaj ib co xib hwb ua li ntawd, ces muab ua kev cai raus dej tas ces thaum tuag cas tias mus ntuj ceeb tsheej lawm no na. Qhov no tsis meej pem na. Tus uas nws mus ntuj ceeb tsheej mas yeej qhia tau tias thaum nws tseem ua neej nyob nws yeej tso hwj chim lees txim rau Vajtswv lawm no. Ces Vajtswv yuav na, rau nws tso hwj chim nws lees txim ne. Vajtswv txoj lus tias yog koj lub txim liab cuag ntaub liab cuag ntshav, koj los lees txim tim ntsej tim muag rau kuv, kuv yuav ntxuav kom dawb cuag dau, rau qhov kuv tsis xav pom kom koj tuag ncuav tim ntsej tim muag rau kuv nws koj txoj kev txhaum na. Nej pom los? Yog koj lub niag txim liab dub doog cuag nkaus lub hluav ncaig los koj los lees txim ces kuv yuav ntxuav kom dawb cuag tus plaub yaj rau kuv tsis xav pom koj tuag tim ntsej tim muag rau koj txoj kev txhaum rau kuv no na. Yog koj lees txim thaum koj tsis tau tuag, koj los ua thaum koj tsis tau tuag, kuv tsis tau tuag, nej tsis tau tuag, peb tsis tau tuag ces peb dim xwb. Ho peb twb tos thaum peb nyob ICU lawm peb mam lees txim tsis muaj hnub li os cov kwv tij cov nkauj cov muam, txhob ua nkim zog xwb na. Nej puas nkag siab? Tswv Yexus tsis tau los, tsis tas ua. Qhov ntawd kuv tsis yuam, tab sis mas kuv hais rau koj tias yog leej twg xav no ces yuam kev na. Tig zoo zoo, xav zoo zoo na. Kuv kuj tsis tau hais tias yuav yog mus qhov twg qhov twg thiaj tau xwb, kuv tsis hais li ntawd. Muaj ib tug txiv tsev, nws nyob tom cov uas, lawv lwm pab ntseeg yog nws mas ho ntseeg tias, ab tsi tsis ua li, tsuas mus hnub Xanpataus xwb mas dim. Kuv qhia rau nej tias yog koj tsis ua raws Tswv Yexus hais tseev koj mus hnub Xanpataus na, koj tsis dim li thiab na. Nej puas nkag siab? Hnub Xanpataus yog Tswv Yexus hnub na. Tswv Yexus tus Tswv ntawm hnub Xanpataus na. Tab sis koj twb tsis ua li nws ua ne, twb tsis ua li nws qhia ne, koj mus nws hnub koj puas dim lawm? Kuv qhia rau nej os, ceev faj na. Yog koj ua li nws hais, ua li nws qhia, ua li nws cog lus tseg, koj mus hnub ntawd ces zoo xwb tiag, koj tau tiag lauj. Thaum nws los ces koj ua li nws hais, ua li nws qhia, koj mus nws hnub ces koj tau xwb. Ho koj mus nws hnub kawg koj twb tsis ua nws qhia ne, koj twb tus tawv nyom nws ne, koj cas tau lawm? Koj mus nws hnub thiab tab koj twb tsis ntseeg Ntsuj Plig, tsis ntseeg rau ntawm Ntsuj Plig, tsis ntseeg rau hluav taws, tsis ntseeg koj lub neej pauv, hlub kwv tij zej zog yog koj hlub koj lub cev, koj lub neej twb tsis hloov ne. Koj twb tsis hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv ne. Koj twb tsis ua nws tes hauj lwm ne. Es yus pheej tias yus ntseeg yus ntseeg no xwb yus tseem dim tau ntag, tsis tau lawm. Yog yus twb tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob yus lub siab ces puas tau kuv qhia nej ntawd. Koj yuav ua cas paub, kuv ua cas paub, nej thiab peb ua cas paub Vajtswv txoj kev xav mas tsis muaj leej twg paub li na. Nws thiaj tias peb txoj kev xav thiab Vajtswv txoj kev xav mas deb tshaj lub ntuj thiab daim av, txhais tau tias peb tsis muaj hnub paub Vajtswv txoj kev xav na. Kuv qhia rau nej mas kuv xav kom nej ua raws txoj lus, txoj lus no mas kom nej nab thwm hnub Xanpataus yog Tswv Yexus hnub. Nws nej xav tau koob hmoov ntawm Vajtswv los ntawm Tswv Yexus ces nej yuav tsum mus hnub Xanpataus na. Ho yog nej xav kom dim ces nej tsum rau Ntsuj Plig, rau dej, rau Ntsuj Plig, rau hluav taws, lub neej hloov hais lus txawv txawv, nej tsum, lus txawv txawv no mas tsis yog hais kom nej mus ntuj ceeb tsheej os, lus txawv txawv yog Vajtswv pub lwj chim saum ntuj ceeb tsheej rau nej kom nej tawm tsam yeej dab ntxwg nyoog na, nej tus kheej feem ntau tshaj plaws na. Nej puas to taub? Kom nej lub neej hloov ces nej hlub kwv tij zej zog yam nej hlub tus kheej, tsis yog tias yus hlub cov niam txiv ib plab yug xwb lauj. Thiab yus hlub tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws ces txawm yog lig li zaum no peb los peb tuaj nyob ua ke qhia Vajtswv txoj lus no ntag. Nej pom los? Yog yus mus hnub Xanpataus npaum twg los yus nyob dawb yus tsis ua dab tsi li, yus twb tsis ua Tswv Yexus hais, yus rau dej tas ces yus nyob xab nab xab num xwb, nej vam tias nej tau ntuj ceeb tsheej no, no. Don't get it. Vajtswv tus txiav txim os, tsis yog xib Vaj Pov txiav txim os, tab sis mas kuv ntseeg tau tias nej mus tsis tau na. Yog vim li cas kuv hais no? Yog tias nej tsis ua dab tsi kiag na, peb tsis ua dab tsi, koj thiab kuv peb tsis ua dab tsi kiag, peb ntseeg xwb na. Es peb mus hnub Xanpataus xwb tab sis peb tsis ua dab tsi kiag peb puas mus tau? Peb mus tsis tau na. Txhais ntawd ces qhov ntawd twb yog qhov yus tsis ntseeg lawm, yus twb tsis ua ne. Yus lam mus hnub Xanpataus tab yus twb tsis ua dab tsi li ne. Twb lub neej twb tsis hloov ne, twb tsis pauv ne. Ib yam li cov ntseeg rau Ntsuj Plig rau hluav taws, nws tias nws rau Ntsuj Plig rau hluav taws hais lus txawv txawv tab nws lub neej tsis hloov, nws coj nws tus cwj pwm zoo li qub xwb, nws puas dim mus ntuj ceeb tsheej tau? Kuv qhia nej tias tsis tau na. Tus uas ntseeg yuav tsum hloov lub neej thaum rau dej tsis tau hloov tiam sis rau tus Ntsuj Plig hluav taws yuav tsum hloov lub neej na. Nej pom los? Ces nws yuav tsum mus raws txoj lus, hnub Xanpataus yog hnub tseem ceeb, txoj lus qhia tias Vajtswv tsim hnub Xanpataus rau neeg pe tab tsis yog tsim hnub Xanpataus los pe neeg no na. Txawm cov lub ntiaj teb no tsis muaj lawm los hnub Xanpataus yeej tseem nyob li qub no na, nej puas paub? Peb kawm Vajtswv txoj lus mas peb tsum xyuas meej meej na. Peb tsum muaj positive rau txhua txhua yam uas yog Tswv Yexus seem mas peb tsum saib muaj nuj nqis. Paub tab sis mas kuv mas kuv yeej tsis thuam leej twg li na, tab sis mas kuv tias peb maj mam saib zoo. Ho muaj ib co niam tsev nyob tim Amelikas no mas Vajtswv kuj hais lus kawg li thiab no na, kuv hais rau nej, kuv tsis yog thuam nej na, tab sis mas Vajtswv ib sij hais ib sij hais mas nyob ib xuab moos xwb Vajtswv hais plaub tsib zaug lawm na. Tab sis tsis sim dab tsi kiag no na. Peb ceev faj cov zoo no thiab. Cov zoo no yog ntsuj plig dub na. Yog peb caum cov no ces peb puas tsuaj na, nej pom los? Rau qhov peb cov Hmoob mas cov uas muaj tus ntsuj plig dub nws tab tab kaum na. Ces yog tsis paub cais tsis paub ua ces tus ntsuj plig dub los tab kaum ces cia li mus ntag. Thaum cov txawj vag, cov txawj vag lawv muaj ib co ntseeg txawj vag, kuv ib tug muam nyob ntseeg txawj vag thiab na, thiab tus yawm yij na. Ces lawv mus rau pem no qaum teb pem ces lawv los ces los ntug dej ces ib tug niam tsev ces hais tias, Vajtswv kom peb cia tso ya qab tsuas no lawm hauv pas dej hauv ces Vajtswv txais nkaus peb mus ntuj ceeb tsheej xwb no. Ces lawv tias tsis tau na, tsis mus tod na, ces lawv tsis muab tsheb mus li nws hais. Cov no yog ntsuj plig dub na, yog nej leej twg lawv cov no qab ces tuag na. Vajtswv txoj lus tias koj tua koj tus kheej Vajtswv tsis yuav no lauj, nco ntsoov na. Mas peb yuav tsum nyob txoj lus xwb xwb na, kuv yog Xwb Vaj Pov kuv hais rau nej txhua tus na. Yog nej leej twg tawm txoj lus ces kuv tsis nrog nej tawm na, nej tawm nej tawm nej os. Tawm txoj lus ces tau tus dub ntag na. Yog cov mus rau lawv cov niam tsev lub zoom ntawd ces, o, los txog ces tsis noj mov ces hais lus ntau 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 li na. Mas peb tus Vajtswv yog tus dawb huv tshaj plaws, tus ncaj ncees tshaj plaws, tus muaj cim loj tshaj plaws. Yog txhua txhua tus vaj tswv, txhua txhua tus vaj ntxwv tus vaj ntxwv, tsuas yog nws tib leeg nkaus xwb. Yog koj ntseeg tus ntawm no ces yog lawm na, ces lawv nws qab xwb ntag. Tus ntawd yog leej twg? Tus ntawd yog Vajtswv, yog txoj lus, txoj lus yuav neeg. Txoj lus hais cas tshwm li cas, Vajtswv hais cas ces txoj lus twb yog cov hais. tus Tswv ib puas tsav yam yog leej twg? Tswv Yexus ntag. Tswv Yexus leej twg? Ntsuj Plig ntag. Ntsuj Plig leej twg? Vajtswv ntag. Nej pom los? Nej yuav tsum paub qhov no meej meej na. Ces nej nyob txoj lus tiag tiag mas tej teeb meem thiaj tsis daig nej na, nej thiaj khiav dhau na. Yog nej mus mloog ub mloog no es tsis nyob txoj lus ces ua li kuv hais, thaum muaj teeb meem tuaj ces nyuaj. Tus Ntsuj Plig dub los yeej txeeb neeg npaum li cas npaum li ntawd mus hauv ntuj tawg na. Ho Vajtswv los yeej ua hauj lwm rau peb kom peb coj neeg kom mus tau ntuj ceeb tsheej thiab. Txhais tau tias nkawd yeej los mus no sib txeeb neeg thiab na, dab txeeb mus rau dab teb thiab na. Ces hais rau nej tias saib leej twg nyias txiav txim siab nyias, Vajtswv mas yeej txiav txim siab rau koj mas ua koj. Txoj kev mus ntuj ceeb tsheej tsis yooj yim rau koj thiab kuv peb mus na. Kuv qhia rau nej, tsis yog li cas nej tias, tsam nej tias xwb pov cas koj paub, kuv yuav qhia rau nej os, kuv paub os. Txoj kev mus ntuj ceeb tsheej, koj puas mus li Tswv Yexus mus? Yog koj xav mus ntuj ceeb tsheej tiag koj tsum mus li Tswv Yexus mus lauj. Qhov thib ob koj tsum mus li Tswv Yexus cov thwj tim mus lauj. Koj txhob xav tias koj mus tau yooj yim li koj xav koj mus no, tsis tau na. Nco ntsoov, kuv qhia rau nej, thaum Tswv Yexus twb yog Vajtswv kiag nws tseem los ua kev cai raus dej txoj kev txog kev txhaum tseg na. Thaum nws kom Yauhas muab nws raus dej rau tus dej Yurdades tawm plaws los rooj ntug qhib, av qeeg rooj ntug qhib, hnov Vajtswv lub suab tias, tus tub no tus kuv hlub thiab kuv txaus siab tshaj no na. Tom qab ntawd thiaj pom tus Ntsuj Plig ya li tus nqob dawb rau saum Tswv Yexus taub hau. Sab xis ntawd, ces tus twg coj Tswv Yexus tom rooj npab sab qhua nej puas paub? Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv coj Tswv Yexus mus cob qhia tom rooj npab sab qhua tiag lauj. Coj rau leej twg qhia? Coj mus rau dab Ntxwg Nyoog qhia tiag. Ces thaum nws tau nws dhau qhov ntawd los ces nws thiaj kov yeej dab Ntxwg Nyoog na. Nej pom los? Nej yuav tsum paub lawm. Lub hauv ntiaj teb no txhua yam kev vam meej puag ta tus niam tsev no hais yog na. Thaum coj Tswv Yexus los rau saum ib qho chaw siab siab, ntsia lub ntiaj teb tig lees ob sab pom tau ntiaj teb no tag nrho, dab Ntxwg Nyoog tias, txoj kev vam meej nyob hauv ntiaj teb tag nrho no yog kuv li, koj pe kuv xwb ces kuv muab, koj pe kiag kuv ib pem xwb ces kuv muab kiag cov kev vam meej rau koj tag nrho. Tswv Yexus tias, Vajtswv txoj lus tias kom pe Vajtswv tib leeg xwb. Ne dab thiaj swb ne. Nej pom los? Coj los nce lub tsev siab siab, hais tias koj tias koj yog Vajtswv tus tub, koj dhia kiag nws los hauv ces Vajtswv tso nws ob tug tim tswv los nqa koj ob txhab qhov cos tsis pub koj tawg tsoo pob zeb. Nws dab Ntxwg Nyoog muab kiag nqi Vaj Lug Kub phau ntawv nkauj 91 los mus tawm tsam Tswv Yexus ntag lauj, nej pom los? Nqi 1 txog nqi 6 tiag. Tswv Yexus tias, txhob sim koj tus Tswv. Nej pom los? Nws thiaj swb ne. Es nej tias nej raug ntsuj plig raug hluav taws tas mas nej xav nej nyob zoo zoo tsis muaj kev sim siab no los? Yuav tsum muaj kev sim siab ho. Me me ntiaj teb no peb twb ua tsis tau mus ntuj ceeb tsheej peb ua cas ua tau saud lawm? Nej xav seb mas. Kuv qhia tseeb rau nej na, tsis lam hais lauj. Peb yeej raug kev sim siab ntawm nqaij tawv ntawm sab ntsuj plig ntau li ntau na. Kuv nyob kev sim siab ntawm sab nqaij tawv sab ntsuj plig tau 3 xyoos nkaus mas yeej nyuaj kawg nkaus. Ntawm sab ntsuj plig yog dab tsi? Ntawm sab nqaij tawv yog dab tsi? Ntawm sab ntsuj plig ces ua rau yus niam yus txiv mob na, yus kwv yus tij mob na. Ces yus yog tus uas thawj ntawm yus tsev neeg. Thaum mob los ces koj mus tshawj ces nws, o, txiv nyob tim hoo maum na, tam sim no mus hoo maum mas koj yuav tsum los tim tshawj los kom yus txhob tau pe hawm Vajtswv na. Nej pom sab ntsuj plig ua li ntawd na. Niam xwb thiaj mam thov Vajtswv tias cas koj twb txib wb los ua koj tes hauj lwm cas pheej ua li no wb li na, thov koj pab kom wb muaj lub tswv yim kom tawm tsam qhov no. Vajtswv teb li cas? Hais tib los tias neb mus neb tshawj tsis tau los tshawj nws twb los tsev lawm no xwb na. Vajtswv hais li no xwb na. Hais li no nkaus xwb na. Ces wb txawm tawv qhawv ntag lauj. Wb yuav mus tshawj xwb ces niam mus ambulance ntag lauj, nyoog hoo maum tuaj thauj mus ntag lauj. Ces hais tias neb cia li los mus tim hoo maum na, niam tsis tau nyob tim hoo maum tam sim no na. Wb tias nej mus nej, wb tseem mus tshawj, wb zus pe hawm tshawj tag tsis tau lawv tshawj ces niam twb los. Hais raws Vaj Ntsuj Plig cov lus xwb. Tsis tau lawv tshawj ces twb hu xov tooj tom tsev tias ob niam rov qab los tsev lawm tsis ua cas ne. Sab ntsuj plig yog li no, cob qhia sab ntsuj plig yog li no, sab nqaij tawv na. Mloog zoo zoo os. Cov tawm tsam koj ces yog koj tus xib hwb ntag lauj, koj cov txwj laug ntag lauj, cov uas koj nav thwm tiag. Cov tuaj taw tes koj qhov muag yog cov txwj laug ntag tiag. Cov uas cem koj thiab ua tsis zoo yog koj tus xib hwb ntag tiag. Hais koj npe tsis zoo na. Puas nkag siab? Kuv tsis dag nej na. Nej xav hais tias xib Vaj Pov thiab niam xib Vaj Pov nkawd ua hauj lwm saum no es tau tau zoo no los? Kev sim siab ntau kawg nkaus. Tab sis Vajtswv nrog koj lawm na, koj tsis muaj swb li na. Tswv Yexus nrog koj, koj tsis muaj swb li na, nej paub los? Kev tawm tsam dhau lawm yus ntse ib qho tuaj, kev tawm tsam dhau lawm yus paub ib yam tuaj, ces kev tawm tsam ntau li ntau ces koj paub ntau li ntau no na, nej puas to taub? Es rau rau siab ntseeg. Qhov kuv advice nej kom nej ntseeg mas kom nej raus dej raus ntsuj plig raus hluav taws, ces nej lub neej hloov nws tseem pub nws cov hwj chim saum ntuj ceeb tsheej cov lus txawv txawv rau nej kom nej tawm tsam yeej dab thiab. Ces nej hloov nej lub neej, nej hlub kwv tij zej zog yam nej hlub nej lub cev, yus cuaj cuaj khaum yav tas tab thaum yus tau li no ces yus lub neej hloov ces yus tsis cuaj khaum lawm na. Ces koj hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws ces koj ua nws tes hauj lwm na. Li zaum no peb tuaj hauv no na. Qhov no yog qhov xib Vaj Pov kom nej ua na. Qhov no yog lub tsib yog lub ntsiab na. Ces kuv txhais cov teeb rau nej, ces kuv txhais tus puag ta tus niam tsev na hais tias, tus niam txawv ntsuab, tus muam, tus nkauj muam na, Vaj Ntsuj Plig los mas nej pom los? Vaj Ntsuj Plig ua tim khawv, nej puas paub Vajtswv txoj lus qhia tias dej ntshav ntsuj plig ua tim khawv koj thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej lawm? Dej yog li cas koj khiav ces raus dej ne, koj tso kev txhaum tseg ne. Ntshav yog li cas Tswv Yexus muab Tswv Yexus cov ntshav uas txim txiaj kawg nkaus los ntxuav koj ne, koj thiaj dim ne. Koj yuav tsum raus ntsuj plig, ntsuj plig ua tim khawv thiab ne. Tsis yog yooj yim na. Es seb koj puas xav mus xwb. Yog koj xav mus ntuj ceeb tsheej ces kav tsij rau siab xwb tiag. Kuv yog xib Vaj Pov kuv qhia koj xwb os. Koj txhob tu siab rau kuv na. Kuv mas yog ua tau hluav taws ces kuv ua ib tug twv taws muab twb kiag nej, nej pob tw kom kub nej, nej khiav ceev ceev mus ua tes hauj lwm no kom tag, kuv xav ua li ntawd kawg. Tab sis kuv zoo li koj xwb ne, ces kuv tsuas hais xwb thiab. Tus yuav mus ntuj ceeb tsheej yog koj, tsis mus yog koj. Kuv qhia qhov tseeb tseeb na. Txhob tias kuv ntseeg Vajtswv, tias ob, lwm hnub ces yus laub laub leeb rau Vajtswv, Vajtswv yuav pab na. Yog koj tsis muaj tus ntsuj plig koj cas paub ua hum Vajtswv lub siab nyiam mas, leej txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej lub siab nyiam mas. Koj tsis paub ua, kuv los ib yam nkaus. Peb yuav tsum muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob peb lub siab, Vajtswv tus ntsuj plig tus twg? Yog Tswv Yexus tus ntsuj plig tiag. Kalatias tshooj 4 nqe 6 peb twb nyeem mus nyeem los yav tas los ne. Hais tias kuv muab kuv tus tub tus ntsuj plig tso rau nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv tias txiv no ne. Puas nkag siab? Nej yuav mus tshawj, nej mus hnub Xanpataus tau npaum twg los ywj, nej tseem tso nyiaj ib feem kaum npaum twg los ywj, yog nej tsis rau nws ntsuj plig tsis rau hluav taws nej lub neej tsis hloov, ces nej tsis hlub kwv tij zej zog nej hlub li ces nej tsis hlub nej tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv tsis ua tes hauj lwm ces yeej mus tsis tau Vajtswv teb chaws na. Tseev lawm. Rau qhov hnub Xanpataus Vajtswv txoj lus qhia tias koj mus hnub Xanpataus koj thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej no na. Qhov kuv tham no kuv tsis yog thuam, tab sis kuv qhia tias Vajtswv txoj lus hais li ntawd no na. Tab sis Vajtswv txoj lus tias hnub Xanpataus yog hnub koob hmoov ntawm Vajtswv no na. Nej pom los? Rau siab ntseeg na. Rau siab ntseeg, siab tias ib hnub peb yuav sib ntsib, yog nej ntseeg li hais no na, kuv yuav pom nej thiab.